lamsogo joto second semester o sering tong nai rok no phadi hingke ang tininong ni kokborok mil notui sanai second semester ni hingke ani topics ngai unit 4 unit 4 tam tong nai di basic skills basic tools for writing skills vocabulary uses of determiners prefix suffix and postpositions constructions of sentences and conversations of the same report writing its different types making notes and letter writing akorok tong nei ajago phadi hingke sengtin thepamari tamon honayen thepamari eba affix tamon hin thepamari dalbosik tong oporno nai nelen tabuk hingke thepamari ni definition eba thepamari tamo abono naine thepamari engkha kokchilini sikang tei ulo thepajak nai bokocho o bokocho rok no kokchili bai thepawoi ketal kokthai swnamui mano affix eba thepamari saisung eba sak kok manggonang wngwi manya kok thaisa bai sana thangke sana kalaikha kalaio kokchili bai thepajaknai bokocho no hino thepamari eba affix mujon narakthai kokchilini ukulok tei bwskango thepajaknai bwskang tei ukulugo thepajaknai kok bokocho no hino thepamari eba affix go affix ni phunung mari rok eba definition no nai narin darong phadi hingke tabuk affix ni phunung mari tamo tong nai nain ma cha nai ma plus cha plus nai equal to ma cha nai ma angkha thepamari cha angkha main word eba kokchilei nai angkha thepamari equal to ma cha nai ketal kokthai hadi hingke tabuk affix eba thepamari dal busuk tong kokbor kogonati kokbor koko dal nei tongo 1 number tongnai wasa 2 number wakhlai prefix and suffix hadi hingke wasa tamono hinain wasa angkha tamnaji kokthai ketal slamna bagui kokthai eba kokchili rokni bwskango thepajaknai swythai eba swythai bo sopno hino wasa mujon narakthai wasa angkha kokchilini skango thepajaknai bosop eba swythai bosop no hino wasa wasani phunung mari hadi hingke nailena wasani phunung mari o tongo sokok sikri pholok phiyok sepeng sikma sikluk sikak oba hairok kai tongo je so fi se oba hairok kai je tongmani bwskango aborok jotono wasani phunung mari o khobjago bini meaning kri phia asogo bwskango hingke hadi wakhlai tam naina wakhlai angkha kokchilini ulo thepajaknai thepajagui kokthai ketal swnamnai swythai bosopno hino wakhlai hingke wakhlai hingke kokchilini ukulugo achuknai hai bini ingko nailena phunung mari naina bin phunung mari o tongo wana ma singsa wana plus ma singsa amorok ama singsa eba muni shuru tongma ma thepamani phai glakha thepamani oborok jotono wakhlaini phunung mari o khobjago o je thun achuk thun a thun ni kono meaning kri abon bagui borong amtui khe thepajago ta hadi hingke narong tabuk naidi kaisa notes ruwana obo website tongnai ani website tongo blog kahike hingke narong abono khaina bagui puila chrome browser khulungna nangnai chrome browser khulugui open khaimani ulo search bar nong haike khadi kokborok ni hayong.blogspot.com hingke oro amtike suyei narong search khainai dita ikona di kokborok ni hayong.blogspot.com awa haikena khadi iko haiken sujak tongo kokborok ni hayong.blogspot.com hingke search khaidi mono search khainai di oro faina ani mangpili rijak hingke tolaroko thangna di truk ebo haike oro notes kwbangma khaijak tongo oro ni nong tabung ang phunukna naimakhai prefix tamo oro kaham ke rijak tongo di oro nong nukhna tolao more post nei more post okay khaine click khaimani ulo kisa scroll down khaike iko nukhna rong oro oro nukhna prefix and wasa ni sijak
Obono pori nadi obono pori na bagai read more or okay khaine click khaine iko ke oro tongo he read more ei oro khaine click khaimane ulo tala otese scroll down khai iko oro sujek tongo oro berem khe sujek tongo butang khai narong oro thangai nai mannai prefix tamano hoन abno details khai seijak eba sajak ke narong oro thangai nai mano kun problem tongkhai comments o sadi eba whatsapp o sahodi ang problem sawi rona thik khlaimam khaba choima khaba choba ona engke narong jotono oro nale dita engke tinin bagi asukno hambai jotono kaham tongmadi